Yolların en güzelinde yeni başlangıçların heyecanıyla atıyor kalbimiz bugün. Güçlüyüz, güvenliyiz, azimle yürüyoruz geleceğe. Geliyor, bir doğan hissi geliyor. Umudun ayak sesleri geliyor. Gelecek güzel günlerin ayak sesleri geliyor. Geliyor, bir doğan hissi geliyor. Bağımsızlığımızın, birlik ve beraberliğimizin sembolü, şehitlerimizin son örtüsü olan şan ve şerefle taşıdığım bu bayrağı öpüyor ve sana teslim ediyorum. Arkadaşım, senden teslim aldığım, kanımdan ve canımdan çok sevdiğim bu bayrağı şerefle taşıyarak benden sonraki devreye teslim edeceğim. Gözün arkada kalmasın, yolun açık olsun. Güle güle. Arkadaşım, okulumuzun bu flamasını şimdiye kadar şerefle taşıdım. Okulumuzun onurunu ve itibarını daha da yükselterek senden sonraki geleceklere ulaştıracağından eminim. Bu duygularla öpüyor, vatanı tasvip ediyorum. Arkadaşım, senden teslim aldığım bu flamayı gururla taşıyarak benden sonraki arkadaşıma okulumuzun onurunu daha da yükseltecek bir şekilde teslim edeceğim. Gözün arkada kalmasın, yolun açık olsun. Güle güle. Bayrak kutama, sağa, sola, dön. Yerlerinize, adi adım marş. Büyük bir gururla bu bayrağı taşıyıp sizden sonraki nesillere onurlu bir şekilde devredeceksiniz. Emanetiniz kutlu olsun. Ve arkadaşlarına rehberlik etmesi için sevgili öğrencimiz Talha Çınar'ı sahneye davet ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, mezuniyet anımızı okumak üzere hepinizin ayağa kalkmasını rica ediyorum. Yükselteceğime, bu yuvadan aldığım eğitim ve bilgiyle ulusuma ve tüm insanlığa yararlı bir birey olacağıma, dilime ve kültürüme her zaman sahip çıkacağıma, bize kazandırılan Türkiye Cumhuriyeti ruhunun daima temsilcisi olacağıma, namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
arkadaşlar. Ben Bahar Birinci. Bugün kendimi hem gururlu hem de sevinçli hissediyorum. Ortaokulu bitirmenin ve çocukluk yıllarını veda etmenin hafif bir hüznü olsa da içinde ilk gençliğe ve liseye geçişinde ayrı bir heyecanı var. Bu süreç bir bitiş değil, bir geçiş aslında. Nasıl ki hayat döngüsünde mevsimler değişir ve farklı mevsimler çiçekler açmaya devam ederse, bizler de farklı iklimlerde çiçek açmaya devam edeceğiz. Öyle zannediyorum ki sizler de şu an benimle aynı duyguları paylaşıyorsunuz. Bizler Doğa Koleji öğrencileri olarak bir insanın kolay yetişmediğinin bilincindeyiz. İnsan yetiştirmek öyle bir şey ki her karesini ilmek ilmek dokumak, her satırını ince ince okumak, şekillendirmek, emek harcamak gerekiyor. Bizleri böyle yetiştirdi okulumuz. Bizler de Doğa Koleji öğrencileri olarak bu sorumlulukları üzerimize almanın bilinciyle liseye devam edeceğiz. Sevgili arkadaşlarım, bu yıl diğer yıllardan farklı olarak pandemiye rağmen daha fazla çalıştık, yorulduk. Bu süreçte hiç yılmadık, korkmadık. Çünkü bizim arkamızda İTÜ Tabaklı Beykent Doğa Koleji'nin güçlü yönetim, eğitim kadrosu ve ailelerimiz vardı. Bizleri en iyi şekilde yetiştirme çabasında olan, her alanda bizlere iyi birer rehber olan okulumuza, yöneticilerimize, öğretmenlerimize ve hem başarılarımızda hem de başarısızlıklarımızda her daim arkamızda duran ailelerimize bir kez de burada sizlerin huzurunda teşekkür ederim. Kucaklıyoruz. Aldıkları eğitimin izlerini ömür boyu taşıyacak gençler yetiştirmenin haklı gururunu yaşıyor ve gençlerimize anı diplomalarını vermeye başlıyoruz. 8C sınıfının diplomalarını vermek üzere danışman öğretmenimiz Kamil Karadeniz'i sahneye davet ediyoruz. Değerli velilerim, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi öğrencilerimize diplomalarımızı takdim edeceğiz. Öncelikle Talha Çınar. Rüya Baş. Melis Akbulut. Hayat Üstündağ. Berk Bayraktar. Aynaz Jaloli. Tüm çocuklarımızı tebrik ediyorum. Ailelerimize tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. B sınıfının diplomalarını vermek üzere danışman öğretmenimiz Sinem Mutlu'yu sahneye davet ediyoruz.
hep sizinle olsun dileklerimle 8B ile devam ediyoruz. Sahneyi ilk olarak Zeynep Ezgi Cihangir. Safiye Elif Budak. Merve Kopazar. Eray Yüksel. Emir Çakır. Ege Çelik. Mehmet Nuri Beren. Damla Demir. Bahar Birinci. Alper. Arif Efe Savaş. Ve son olarak Açelya Dalbudak. Tekrardan teşekkür ederim. Evet, sırada 7A sınıfının diplomalarını vermek üzere 8A, çok özür dilerim. 8A sınıfı, kendi sınıfım 7A olduğu için çok özür dilerim. 8A sınıfının diplomalarını vermek üzere danışman öğretmenimiz Recep Biçici'yi sahneye davet ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, sizler de. Biliyorsunuz 4 yıldır hep birlikteyiz. O yüzden bugün çok duygusal bir an benim için. Hepsinin yolu, bahtı açık olsun diyorum. 8A sınıfıyla sınıfımla devam etmek istiyorum. Nur Baleş. Mert Yiğit Sayar.
İbrahim Yortaç. Emina İkra Özbey. Doruk Deniz Sağlam. Beri Saydam. Ayşenaz Kaya. Aslıhan Avcı. Arif Arda Türedi. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum. Evet, geldik törenine. Tüm branş öğretmenlerimizi sahneye davet ediyorum. Evet, geldik törenimizin en heyecanlı anına. Öğrencilerimiz az sonra keplerini büyük bir coşku ve mutlulukla havaya atacaklar.
Sevgili öğrencilerimiz, hazır mıyız yarınlara? Biraz yüksek sesle çalışkan arılarımız, hazır mıyız liseye? Liseye hazır mıyız gençler? Yeni başlangıçlara hazır mıyız? Yepyeni dostluklara, yepyeni kışlara, baharlara, yazlara hazır mıyız? Kanatlanmaya hazır mıyız? Düşündüğü gibi davranan, inandığı gibi yaşayan, fark yaratan insanlar olmaya hazır mıyız? Öyleyse hep beraber ceplerini uzatmak üzere 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1, evet sahneye iniyoruz. İniyoruz sahneye. Hep birlikte, hep birazdan. Bugün coşkuluyuz, bugün mutluyuz, bugün bayramımız var. Evet, diplomaları da havaya kaldırıyoruz. Diplomaları havaya kaldır. Kaldır diplomaları, kaldır. Yukarı götürün. En uzun hızımızı öldürdün. En büyük. Hadi hadi. Lütfen olsun. Evet, salla, evet. Haydi. Değerli misafirlerimiz, programımız sona ererken 8. sınıf dil pastımızı kesmek üzere ön tarafa alalım. Evet, lütfen salondan ayrılmayalım. 8. sınıf danışman öğretmenlerimiz
Mezuniyet pastamızı taşıyacaklar. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Fuaye alanında pasta ikramımız olacaktır. Buradan sonra fuaye anılacak size. Seviniriz. Teşekkürleriniz çok teşekkür ediyoruz. Programımız için çok teşekkür ediyoruz. İzmir Marşı. Ya.